Ekitabo ky'Okuruga eshuura ya 26 Eby'okukora eihema n'obutaaho. Kandi oryakora obutaaho n'emikingo ikumi, ogikore n'emyenda ya kitaani n'eya bururu n'eya bujwa n'eya karari, ogitemu ebishushani bya baakerubi ebikozirwe abanyamwoga baabyo. Oburaingwa bwa buri mukingo bube mikono 28, n'obuhango bwagwo mikono ena, emikingo ebe ey'orugyero rumwe. Emikingo etaano eteeranwe hamwe, n'endiijo etaano eteeranwe okwayo. Obaziire obufunga bwa bururu aha mukugiro ogw'aha rubaju rw'emikingo etaano ey'okubanza, n'aha mukugiro gw'aha rubaju rw'emikingo endiijo etaano. Ote obufunga 50 aha mukingo gumwe oguteeraine, n'obundi 50 aha mukugiro gw'omukingo ogwa kabiri, obwo bufunga bureebane. Kandi okore ebikwatsi by'ezaabu 50, obikwatanisise egyo mikingo, obutaaho bube bumwe. Kandi oryakora emikingo y'obwoya bw'embuzi ey'okushakaara, okore emikingo 11. Oburaingwa bwa buri mukingo bube mikono 30, n'obuhango bwagwo mikono ena, egyo mikingo yoona 11 ebe ey'orugyero rumwe. Emikingo etaano ogiteerane okwayo, n'emikingo mukaaga okwayo, ogwa mukaaga ogukube, gurereetere omu maisho g'eihema. Kandi okore obufunga 50 aha mukugiro gw'omukingo ogurikuhererukayo omu y'okubanza, n'obundi 50 aha mukugiro gw'omukingo ogurikuhererukayo omu ya kabiri. Okore ebikwatsi by'emiringa 50, obite omu bufunga, oteerane eihema, ribe rimwe. Ekicweka ky'omukingo ekiraatsigare aha mikingo y'eihema, nikyo kicweka ky'omukingo ekirikushaagaho, kirereetere enyima y'Obutaaho. Mukono gumwe ogw'emikingo y'obwoya bw'embuzi ogurikushaaga aha rubaju oru n'oru aha buraingwa bw'emikingo y'eihema erireetera aha mbaju zombi ez'Obutaaho, erishwekye. Kandi okore eby'okushweka eihema omu mpu z'empaya z'entaama ezigirwe n'erangi erikutukura, kandi otungikyeho eky'okushakaara ekindi ekikozirwe omu mpu z'engongi. Kandi oryabaija embaaho z'obutaaho omu munyinya, ozeemereze, oburaingwa bwa buri rubaaho bube mikono ikumi, obuhango bwarwo mukono gumwe n'ekicweka. Okore endimi ibiri omuri buri rubaaho kuruteerana na rugyenzi rwarwo, obe nikwo waakora embaaho zoona ez'Obutaaho. Aha rubaju rw'obukiizi-bwa-buryo oteho embaaho z'obutaaho 20. Kandi okore ebiina 40 omu feeza eby'okubyaramu ezo mbaaho 20, ebiina bibiri ahansi y'orubaaho rumwe ahabw'endimi zaarwo zombi, n'ebindi biina bibiri ahansi y'orundi rubaaho ahabw'endimi zaarwo. Aha rubaju rw'Obutaaho orwa kabiri, ori aha bukiizi-bwa-bumosho, habeho embaaho 20, n'ebiina byazo by'efeeza 40, ebiina bibiri ahansi y'orubaaho rumwe, n'ebindi bibiri ahansi y'orundi. Kandi okore embaaho mukaaga ahabw'orubaju rw'Obutaaho orw'enyima orurikureebana n'oburengyerwa-izooba. Okore n'embaaho ibiri ez'enshonda z'Obutaaho aha mbaju zombi ez'enyima. Ezo mbaaho ahansi zitaane, kwonka ahaiguru ziteeranire aha mpeta ey'okubanza. Zombi zibe nikwo zaaba, zibe ez'okuhamya ezo nshonda zombi. Aho habeho embaaho munaana n'ebiina byazo by'efeeza, ebiina byona 16, ahansi y'orubaaho rumwe ebiina bibiri, n'ahansi y'orundi bibiri. Kandi okore embazi itaano omu munyinya ahabw'embaaho z'orubaju rumwe rw'Obutaaho, ezindi itaano ahabw'embaaho z'orundi rubaju, n'ezindi itaano ahabw'embaaho z'orubaju rw'Obutaaho orw'enyima orurikureeba oburengyerwa-izooba. Orubazi rw'ahagati y'ezindi rwogyemu ruhikye oku n'oku. Ezo mbaaho ozishwekye n'ezaabu, oheeshe empeta z'ezaabu ez'okurabyamu ezo mbazi, nazo ozishwekye n'ezaabu. Oryayemereza Obutaaho bushushane n'eky'okureeberaho eki oyorekirwe aha rushozi oru. Eby'omukingo. Kandi oryakora omukingo gwa bururu na bujwa na karari na kitaani, ogutemu ebishushani bya baakerubi ebikozirwe abanyamwoga baabyo. Oguhanikye aha nyomyo ez'eminyinya ena ezishwekirwe n'ezaabu, n'eby'okuhanikaho by'ezaabu. Ezo nyomyo ina zibyarwe omu biina by'efeeza bina. Omukingo ogwo oguhanikye ahansi y'ebikwatsi bibiri. Bwanyima ote eshanduukye y'eby'okuhamya omunda y'omukingo. Omukingo ogwo guryaba ogw'okutaanisa Omwanya Ogurikwera n'Omwanya Ogurikwera munonga. Kandi ote ekitebe kiri eky'okusaasira aha shanduukye ey'ebirikuhamya omu Mwanya Ogurikwera munonga. Kandi emeeza eryo ogite kunu y'omukingo, aharikureebana nayo omu butaaho oteho ekikondo ky'etabaaza, kize aha rubaju rw'obukiizi-bwa-buryo, kandi emeeza eze aha rubaju rw'obukiizi-bwa-bumosho. Kandi oryakora omukingo gw'okukinga ahari muryango gw'eihema, ogukore omu myenda ya bururu, eya bujwa, eya karari n'eya kitaani, gutariizemu amabara gacwerereine. Kandi ogwo mukingo ogukorere enyomyo z'eminyinya etaano, ozishwekye n'ezaabu. Eby'okuhanikaho byazo bibe eby'ezaabu kandi oyazye omuringa, ogukoremu ebiina byazo bitaano.